E aha noa atu te tiʻaraʻa i roto i te tōtaiete, mea faufaʻa iho ā ʻia haʻanehenehe, haʻapura, i tae ai te manaʻo o vetahi mau tiʻa ē, nō te aha paʻi ē ʻaita te feiā nohoraʻa ʻore e pura atoʻa. Atu i te nā nono i te pleni, te hame. I te koe pō mai, te hame. E mea au roa ia, e te toa rahi taʻata mai ia rātou, ā, hiʻo ia mātou. Te reira te taʻata e hiʻo ia mātou, e parau atoʻa ia mātou, e clochard mā, ā, te tō mātou haʻapaʻo. I muri mai i te māuʻuʻu, te rouru ia i rotopū i te feiā tāpū, ʻo Etera i ʻore i feruri maoro, hou ā faʻaō ai iāna i roto i te faʻanahoraʻa. E tāpū nei iho ā vau i te rouru o te feiā i roto i tō mātou aroā. Faʻaʻite mai nei tōʻu metua vahine, tē vai ra teie faʻanahoraʻa nō te tauturu i te feiā nohoraʻa ʻore. Mea tāmoni ʻore atoʻa hoʻi. Bénévole, quoi. Mea māuruuru ia rātou. Tā rātou haʻamāuruuru ā te ʻino ē. Haʻanehenehe tō ʻoe tino, rātou. E, māuruuru. Te pitiraʻa teie o te taime ʻa faʻatupuhia ai te faʻanahoraʻa ʻia vai mā noa ʻoe, e piti noa hoʻi ʻāvaʻe i muri mai i te haereraʻa mātāmua. I teie vairaʻa mai ra rā, e faʻatāmāʻa-roa-hia te feiā nohoraʻa ʻore. Rave na mātou i te mea e toru ʻāvaʻe i muri nei, e te mahana ʻua hinaʻaro mātou ʻo pere atoʻa te māʻa nā tō tātou mau taeaʻe tuahine tē ora ra roto ʻoire, te reira. Tau hora noa nō te haʻafāriuraʻa i te mata o teie feiā oraraʻa fifi i niʻa i te tahi hiʻoraʻa ʻoaʻoa, hau noa te oraraʻa ʻutuāfare. ʻAmui roa atoʻa mai i rotopū ia tātou Lovna Hatitio, tā ʻoutou i ʻite iho nei, ʻia ora na. Māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō, ʻoe tē haere atu i tauturu i teie nei faʻanahoraʻa i teie nei mahana. Te tāmāraʻa i te feiā e ʻōvere noa nei nā roto i te ʻoire nō Papeʻete. ʻIa tāpū ʻoe i te rouru, ʻia hōroʻa ʻoe i te māʻa nā teie nei feiā, e ʻore rā, ʻia tāmā ʻoe ia rātou, e aha te mea e puta mai roto ia ʻoe? E tā te ʻoaʻoa ra ia mātou, ʻoaʻoa, e tupu mai te ʻoaʻoa, te ʻanaʻanatae, e te itoito nō te tautururaʻa i te mau taeaʻe tuahine. E aha te mea i tūraʻi roa ia ʻoe i terā faito? Tūraʻi mai nō te mea, tē ʻite noa ra mātou ia rātou e taʻoto nei nā te pae fare toa, e ʻaita e hapū ra te pape. Te reira ia te manaʻo e ʻōpua e mātou e rave i te tāpura ʻohipa. ʻUa ʻite iho nei tātou tō rātou huru i muri aʻe. Tē vai ra ānei te tahi parau ʻo tei haʻaputapū ia ʻoe i teie nei mahana, i muri aʻe i teie nei ʻohipa? E, nō te mea hiʻoraʻa atu vau e ʻoaʻoa hoʻi te feiā ra, ʻoaʻoa hoʻi te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau tamariʻi atoʻa, e te tahi atoʻa tāpaʻo aroha tā mātou e hinaʻaro faʻatae, nō te hōʻē ʻōroʻa e fātata mai nei i mua ia tātou. E ʻohipa terā, nā te mau taiete, nā te mau tāʻatiraʻa i te haʻapaʻoraʻa i teie nei mau taʻata? E ʻohipa nā tātou pauroa, e? E ʻohipa pauroa teie nā tātou. Mātou rā teie i faʻatupu teie nei tāpura ʻohipa i teie mahana. Tē haʻamāuruuru atoʻa ra vau i tō tātou tāvana ʻoire, Michel Bouillard, te hōroʻaraʻa mai te vāhi e nehenehe mātou haʻatupu tā mātou tāpura ʻohipa i teie mahana. ʻO tō te fārerei atu teie nei feiā, e aha rātou i tae roa i terā faito? ʻUa uiui riʻi mātou nō terā hōʻē peʻapeʻa i roto i te ʻutuāfare, e te fāriʻi mai, e tē vai ra te tahi mau mea mau tamariʻi nā te fenua mai, nā te mau motu mai, ʻaita i fāriʻi maitaʻihia te fētiʻi, te reira riʻi. ʻAita terā manaʻo e hinaʻaro e hoʻi i tō rātou motu? Tā mātou e parau, tano hoʻi i roto i tō ʻoutou mau motu. E aha tā rātou e pāhono mai? Nā, mea ʻaita paʻi tā rātou rāveʻa nō te ʻāfaʻi, nō ia, e rāveʻa tā mātou tautururaʻa. Te auraʻa e pātōtō hoʻi i te ʻūputa. E te hau fenua nō te tautururaʻa, tano hoʻi rātou e hoʻi i roto i tō rātou mau motu. ʻIa hiʻohia rā teie mahana, tē rahi noa atu ra teie nei mau taʻata e ʻōvere noa nei. Mea rahi roa ia. E ʻere nō terā mea e tē rahi noa atu ra te tauturu atu e rātou, hōroʻa i tā rātou māʻa, hōroʻa i te mau ʻahu nō rātou, hōroʻa i te tahi faʻanahoraʻa nō rātou. E, tē vai ra hoʻi e terā, nā hea atoʻa ia tātou, e, tē vai ra terā faʻanahoraʻa tā Père Christophe, tē vai atoʻa ra tā mātou, tē vai atoʻa ra tā te mau ʻātiminite, nō te mea ia mātou ʻōpere te māʻa teie mahana, ʻua haere atoʻa mai terā faʻaroʻo e ʻōpere atoʻa te māʻa. ʻOia, e teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou, e teie ʻohipa. ʻAita ānei ʻoutou e manaʻo atoʻa ra ē, nō te tautururaʻa i teie nei feiā, te tihepuʻaraʻa i teie nei mau taʻata? ʻOia, pātōtō hoʻi i te ʻūputa, i te hau fenua, ʻoire, nō te mea ʻua faʻanaho atoʻa tāvana ʻoire, tihepuʻaraʻa mai te tahi mau taʻata mai teie. ʻOutou te mau taiete ʻohipa? Mātou mau taiete ʻohipa terā ia, pātōtō hoʻi i te ʻūputa. E tē nehenehe e tihepu ia rātou? Te mea tē nehenehe e tihepu nō te mea mea ʻāpī roa te faʻatupuraʻahia. Māuruuru maitaʻi, Lovna, nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. Māuruuru atoʻa iā ʻoe i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō. Nā reira.